batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya, Rohingya báiyain, boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 22 tarík Januari 2025, onorar muúntu kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Toi foila sátor mazé Mog bagir zimmadar ókkole 17 taríkor din elan goijjé dé. Gelde Disembar macor 17 taríkor din elan goijjé dé ki, añára zodi joldittú joldi añára Mog koum ókkole Arkanoré azad gorí, joldi zodi añára bot atakibólla saájjo tákile, nizor femili ókkol loiyóre zodi joldittú joldi dol óibolla saájjo tákile, nizor azadi loi nizor dec banaiyóre joldi bot atakibólla saájjo tákile, añárattú joldittú joldi beca beci zan ókkol diya foribó, kurbani ókkol beca beci diya foribó, mehennot beca beci gora foribó, en hoiyóre beci lamba gorí Mog bagir zimmadar hoiyé. Te etolla mor Rohingya báiyain ókkol, añára to hár thaimot hoir, onora de asé Mog ókkolor hotá fúni óileyo kessú buzí faro no soó na, Mog bagir. Tará ki goittó saádde, ki hoitó saádde yián. To endilla aziya de asé ekkán foila nuwa hóbor. Mondu Nakaka 5 Mog bagiye kobza goronor baade óite aziya foila bar Januarir 22 tarík azinna 4 baze 45 minitot Mondu cóoror mazé de asé aziya ziyán niki plane ART 42 MPA ziyán niki jasusi goré dé plane. Ducmon hoçé asé, hoçé ki gorér no gorér, hontú ki óiye no, beggín saá sita goríyore saá zagói, arekkáne aiyóre bumbari goré dé eriya. Endilla plane de asé aziya beci lamba thaim dára uijjé Mondur agagura. Te etolla gella haillar hóbor fúna loiyóre, gella hailla kessú Bangladecor kemottu hóbor faiyí dé, hóbor gan sóiyi né gair sóiyi yiáno hoi no fari. Toi yiánor mazé onora maf diyóre báfi sai faribá. Gella hailla kessú de asé añárar Arkanot de asé hók no saá de endilla hodún fatiye. Kessú Arkanor ducmon ókkol loiyóre de asé video conference goríyore de asé hotábattiri hoiyé hoddé endilla ekkána gorí hóbor faa giyé niya. Toi yiánottú de asé aziya aró hóboror mazé dehá zadde Mondu cóoror mazé de asé military councilot de asé jasusi plane aiyóre de asé agagura gúrafira goríyore saiyóre zon goi. Toi yián de asé báfe de hotá. Te etolla añárar Arkanor mazé Rohingya koumolla defense goródde, zan doódde Arkan Rohingya Salvation Armyr tamam báiyain ókkol, onorá yó húciyar táiba. Kiyólla ducmone hondá háttú hotúnot hoikká war goré hísab nái. Toi endilla arekkán hóboror mazé uri aiccé dé, Mog bagi ókkol beca beci ferecanir mazé. Nakaka 5-ttu dáiyore niyeli giyói dé 200-or uore military ókkolor baádur baádur fous ókkol. Iínoré aij foijjonto Nakaka 5 lonor baawujode aij foijjonto aijó dóri no fare. Ítararé de asé joldittú joldi dóribolla Mog bagir zimmadare elan gorí diyé, order diyé. Aijó dóri no fare. Ebar ítara hoçé yiáno añára onora báfi sai. Toi endilla aziya Mog bagir uggúa channel zibá niki Western News asé, ibáttu ekkán foila bar ek hotá lekí ainné. Mondur mazé murung de asé 90 zonor uore Mog bagiye de asé dóri loigil goi de yián yar age hóboror mazé fottí hóborot lekkíl. Aziya foila bar Mog bagir hóborot lekédde Mog bagiye dóri loigil goi de murung 90 zonoré. Yián de asé aziya ítare tuli ainné. Buzí to no farir, hono Mog bagir uldha óiye né. Mog ókkol beca beci fara sári sári bilor moidanor fúañr mazé zindigi gorér buli hoódde endilla yó hóbor faa zar Arkanottú. Dhoore, hon hoikká dhoor ar hísab nái, Mog ar kessú dár goi hoódde endilla yó fúna zar. Arkanor local report eriya. Te endilla arekkán hotá óilde mor báiyain. Mog bagiye beci dhoóñr dhoóñr elzam ókkol añára Rohingya koumor fiçer uore tuler. Toi ar Bangladecóttuno de asé kessú añárar hóraf maincé Mog bagire report ókkol fat fat gorí der. Hottóttor elzam ókkol lagassó. Hóbor yián hoibár agottú onoráre arekkán hotá hoó forer buzíballa, zibá niki RSO zimmadar, yar age BBC mazé interview dil Kukuling sábe. Toi añí edin hoilam, ó mor bái, interview dite politik no buzíle, siyasot no buzíle, tuáñttú age cíñai loiyóre habosor mazé leká foittó. Interview diyó de re, foila sátot RSOr fom mazé tuñí kurul maijjó. Dusára nombor Bangladecór ze bottonor mazé ze basonot hána háiyo, e bason yíanoré de asé hána gorí diyó. Tesára nombor Rohingya koumor fiçór uore de asé bári fúza tulí diyó. Endilla Rohingya koumor de asé fathi ókkolor uore yó fúza tulí diyó. Añí hoilam. Toi yíanor mazé aziya fúna zadde ki RSO zimmadar ziyólor mazé foóñiccé hoódde endilla Bangladecóttu kessú local report faiyí. Toi onorá yó sunzeng gorí talac gorí saiba de eriya. Toi endilla de asé Mog bagiye lekédde, hoódde RSO zibá niki asé, ibá de asé Al Kaida ókkol loiyóre de asé hát goijjé, en hoiyóre de asé bicí lamba goríyóre leikké. Endilla aró lekédde Rohingya koumor hoódde fathi ehón Bangladecór kemot 11 foijjonto óiye. Iínoré hoódde hone tulí anedde, Bangladece nize baze tulíyore, mani duróttu goríyore tulíyore anedde. Toi yíanolla bóli de asé Hindu, baade Borgua, Mog, iínottú de asé becá becí ferecani ói giyé goi kemot odde bordaror mazé. Iínor duara endilla hoiyóre elzam ókkol der, Arkan be midiyar mazé leikké de, Mog bagir midiya ar ibá. Uzonne mor báiyain, becá becí elzam ókkol lagar. Aró lekédde hoódde Bangladecór kemor mazé RSO, ARSA, ARA, itará hoódde manúic ókkol kidnap gorér, manúic ókkol dóri dóri loizaiyóre gunári lor, mari féler, rep, hoto dhoilla elzam ókkol añára Rohingya koumor duáñr uore tulí dedde. Tétolla mor báiyain, buzíbolla kucíc goró, buzíte honó thaim nolage. Toi fottí uggúa Rohingyaye saádde sirif Arkanor hók nizor zobinor mazé nize zaibolla mehénnot kucíc yián gorédde. Ar honó wajá nái. Tétolla mor báiyain, ettefak ettehad óibolla kucíc goró. Báiye báiye fitna fosad goríbolla kucíc nogoijjó. Moge añárar loi hondilla gorí ducmoni goríyore aiyédde onorá dekór. Toi Mog bagi ókkole yó aziya becá becí afsús gorér. Hoóde foóila bar hoóde añára Naka Kang añár loi baade hoóde aziya foóila bar hoóde jasusi pelin hoóde ART-42 hoóde yián de asé aziya boggúlla Mondhút gúrafira gorédde. Yián hoóde bicí báfe de hotá, Mog bagi yó endilla lekér. Hoóde giya wa Mondhór cóorót de asé Cuetong fara, Muetong fara, Moikkekung fara, Sayakung, Tin Mail, iín agagura de asé gúrafira goijjé hoódde. Mog bagi hoódde bicí báfe de hotá aziya foóila bar kiyólla ailó. Toi étolla añáráttuno sinta lagedde, Rohingyattuno sinta lagedde, gella hailla kemor mazé kessú añárár Dhuáñla fathi ókkole Arkanor ducmon loiyóre de asé video conference goijjé hoódde. Yián fúniyóre, yián dekíyóre de asé dilor mazé ekká us hós gorér né. Toi mor Rohingya zat ókkol, aij foijjonto zodi ducmon loiyóre sát dibálla kucíc goródde tákile, Rohingya koum loi wada goródde ki, Allar loi wada goródde ki, háte hát milai mosóitor bútor goli añára Mog bagi ducmonoré mariyóre de asé Arkanor azadi loiyum de, báiye báiye fitna fosad nogoijjúm de, endilla endilla hoiyóre wada hát Allar loi goijjó, koumor muúntu goijjó, duniyair muúntu goijjó. Baujud óiye dinna dekílam de, ebbe mosóitor bútore Allar góror bútor góliyóre goijjó. Baujud yó zodi tuáñra endilla ducmon loi zodi hát milodde tákile, video conference gorí zodi ettefak agreement goródde tákile, añárar Rohingya koum ibá hoçé zaibou de? Onoráttuno duniya yíanor mazé honó 100 bosór boc faibá de yíanor de honó agreement nái, guarantee nái. Agor gúne fail de. Honó duniya yíanor mazé abadul abadot tái no faribá, beggún zargói. Yá zedúne fathi gorór, fathir zimmadari gorór, beggún de asé hoboror faror mazé eddur foóñiccé goi boc loiyóre. Tétolla zaibolla yó thaim bicí deri nái duniya yíanottú. Tétolla koum loi mor báiyain, Allar waste zodi no faródde tákile, hímmot nái de tákile Arkanor zobinot zaibolla, koum loiyóre dúkabazi, batfarigiri gorá iín nogoijjó. Ó mor Rohingya zat ókkol, koum beca beci ferecanit. Añárar koumor dhoilla mozulum ehón duniyair mazé honómikká dahá no zar. Honó sáhara sára. Doriyat faile añárar koum morer, oçé faile añárar koum morer, oçé saile añárar maiyafuain lenda naser, oçé magihanat saile añárar maiyafuain. Baade mele giya wa India ho, Kacmirot ho, éilla zaga ba zaga, Nepalot ho, bura bura 90 bosóijja, 100 bosóijja bura bura maincé de asé, añárar hoicca hoicca abiyata maiyafuain biya gorer. Iín onoráttu gairot ek fúça no lage né? Kemor mazé hondilla zulumor mazé ehón asé dé. Kidnap gorí aní laibó né, Mog bagir mansi maijja, Mog bagir dalal ókkol, Mog bagi fathaibo né, hondilla zulumot só añárar koum. E taimor mazé onora koum loi dúkabazi no goijjó, un mozulum. Itarar dua Allar hañsé direct kobul ó de. Endilla onora Allar loiyó wada goijjó. Yián kiyal goijjó, honodin basi no faribá. Allar loi wada gorí zodi beimani goródde ói gile. Étalla mor Ruáingga zat ókkol, onoráre yó de asé beca beci kúcir hóbor, kúci zanaidde ki dilottú mubarekbad zanaidde, kemottú beca beci báiyain de asé, jozba loi loiyóre de asé, nizor nam geram de asé, Allar rastat zaibólla, cóhid óibolla de asé, doódde yiánor mazé beca beci onorálla dua gorír mor báiyain, onorá buzódde yiánor mazé. Kintu sóiyi rasta honnán yián dóijjo abar. Fóin no siníyore tuáre de asé salam no goijjó. Yiáno kiyal goijjó. Ar mor báiyain, ettefak goijjó de báiyain, Allar waste koum loi beimani munafiki no goijjó, Allar loi beimani munafiki no goijjó. Toi onorálla beca beci dua gorír, ar fottí uggwá Ruáingga báiyain zeçé asó eçé ettefak ettehad óibolla kucíc goró. Fitna fosad goríbolla kucíc no goijjó. Ó mor báiyain, beci lamba thaim ói giyé goi. Mog bagi Arkanot añárar mozulum asé de, inore hondilla zulum gorédde, hondilla ottisari gorédde. Ó mor báiyain, mobail uno hári loi féler, sim kard tino loi féler, házinna nil diyó no der, hondilla zulum gorédde. Háibolla góror mazé eccá sóilo nai, duanor mazé bazaró nai de besibólla, endilla zulumor mazé zindigi gorédde. Aksoriyot rifuzi boni harar hañsa hañsa zurer. E thaimor mazé zodi añára báiye báiye hoziya fitna fosad iín gorí dóti gile, añárar maa boinaindor bodola loite añára fissá zaiyum mor báiyain, añárar maa boinaindor añára sóli no fariyum. Zeén niki añára yar Arkanor mazé añárar maa boinaindor añára honó zagar mazé ekkán sáya di no farir. Ziín Arkanot asé, ziín nilla niki kemot asé, iínoré yó di no farir. Kiyólla añárattu aijjó eddur capacity ói no fare de étalla. Étalla báiye báiye ducmoni no goijjúm, ducmoni goijjúm de sirif hár loi, zibá añárar main ducmon Mog bagi asé ibár loiyóre. Uraiyúm de ibár loiyóre, bodola loiyúm de ibáttunu, yián kiyal goríba. Toi dua gorír de ki ar incáallah añárar koumor juan ókkol joldittú joldi onorá Arkan Rohingya Salvation Armyr sáñti boniyóre Mog bagittú bodola loiba buli añára beca beci dua gorír fura Rohingyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.